Ivola i Esera wase 6. Sa qai vakarota ko Taraiasi na tui, ka sa qarai ena valenivola, sa maroroi tu kina na ka talei mai Papiloni. A sa kunea e dua na ivola vivigi mai Akimeta, ena vale vakaturaga mai na vanua ko Mitia. Sa volai kina na ka me nanumi, ka sa vakatu oqo. Ena imatai ni yabaki i Sairusi na tui, sa vakarota ko Sairusi na tui ena vuku ni vale ni Kalou mai Jerusalemi, me tara na vale oqori, na yasana ka vakacabori kina na isoro. Ia me viritaki me kaukauwa na kena yavu, a kena cecere me 60 na kiupiti, na kena raraba me 60 na kiupiti. Me tolu na yatu vatu lelevu, ka dua na yatu kau vou. Ia me soli na kena ivoli mai na vale ni tui. Ia me vakasukataki tale na iyaya koula kei na siliva ni vale ni Kalou, ka kauta ko Nepukanesa mai na vale mai Jerusalemi, ka kauta ki Papiloni. Ia me kau tale ki na vale ni Kalou mai Jerusalemi, kei na kena yasana yadua, ka me viri tu ena vale ni Kalou. Ia ko iko Tatinai, na kovana mai tekadua, kei Sicari-posinai, kei ira na nomudrau itokani, na Efasakaiti, mai tekadua ni uciwai, dou tiko tani kina. Mo dolava mada na cakacaka ni vale ni Kalou oqo, me ra tara ga na vale ni Kalou oqo ena kena vanua na nodra kovana na Jiu, kei ira na nodra qase na Jiu. Au sa vakarota tale ga na ka mo dou cakava vei ira na nodra qase na Jiu, me tara kina na vale ni Kalou oqo, ka me soli na ivoli vei ira na tamata oqo mai na nona iyau na tui, io, mai na ivakacavacava mai tekadua, me ra kakua ni tarovi. Kei na ka era sa dravudravua kina, na luve ni pulumakau eso, kei na sipi tagane eso, kei na lami eso me isoro kama vua na Kalou kei lomalagi, na witi, na masima, na waini, kei na waiwai, me vaka na ka era a lesia na bete era tiko mai Jerusalemi, me soli vei ira ena veisiga, me soli tiko ga. Me ra vakacabora na isoro e bogi vinaka vua na Kalou ni lomalagi, ka masulaka me bula na tui kei iratou na luvena. Au sa vakarota tale ga, ena vukuna e dua sa vakatanitaka na vosa oqo, me taurivaki na kau ni nona vale, ka vakaduri cake, me qai vakalilici kina ko koya, ia me isovosova ni benu na nona vale ena vuku ni ka oqo. Ia na Kalou, ko koya sa vakatikora mai kea na yacana, me vakarusai ira kece ga na tui kei ira na tamata era dodoka na ligadra, me vakatanitaka ka vakarusa na vale ni Kalou oqo mai Jerusalemi. Oi au ko Taraiase, au sa vakarota me caka vakusakusa sara. Io, ko Tatinai, na kovana ena tai ni uciwai oqo, kei Sicari-posinai, kei ira na nodrau itokani, era sa kitaka vakusakusa na ka ka talaki kina ko Taraiase na tui. A ra sa tara ko ira na nodra qase na Jiu, ka cakacaka yaco, ni sa parofisai ko Akeai na parofita, kei Sakaraia na luve i Ito. A ra sa tara tiko, ka vakaotia me vaka na ivakaro ni nodra Kalou na Isireli, ka vaka na ivakaro i Sairusi, kei Taraiasi, kei Atakisekise na tui Perisia. A sa caka vakaoti na vale oqo ena ikatolu ni siga ni vula ko Eta, ena ikaono ni yabaki ni lewa i Taraiase na tui. A ra sa ia na solevu ni curu vale ni Kalou oqo ena marau, ko ira na Isireli, ko ira na bete, kei ira na Livai, kei na kedra vo era vakabobulataki. A ra sa vakacabora ni sa curumi na vale ni Kalou oqo, e 100 na pulumakau, e 200 na sipi tagane, e 400 na lami, kei na isoro ni valavala ca ena vukudra kece ga na Isireli, e 12 na me tagane, me vaka na iwiliwili ni nodra imataqali na Isireli. A ra sa lesia na bete ena kedra iwasewase, kei ira na Livai ena nodra itavi, ki na cakacaka vua na Kalou mai Jerusalemi, me vaka sa volai ena ivola i Mosese. A ra sa ia na kana vata ni lako sivia ko ira ka vakabobulataki ena ika14 ni siga ni imatai ni vula, ni ra sa vakasavasavataki vata ko ira na bete kei ira na Livai, era sa savasava kece ga. Ka ra sa vakamatea na lami ni lako sivia ena vukudra kece era a vakabobulataki, ena vukudra tale ga na wekadra na bete, ena vukudra tale ga. A ra sa kania ko ira na Isireli, era sa lako tale mai na veivakabobulataki, kei ira kece era sa tawasei ira mai na nodra dukadukali na lewe ni vanua, me ra qarai Jiova na nodra Kalou na Isireli. A ra sa soqoni vata ena marau ka kana madrai sa sega ni vakaleveni ka bogi vitu. Ni sa vakamarautaki ira ko Jiova, ka sa vagolea na lomana na tui Asiria vei ira, me vakaukauwataka na ligadra ena cakacaka ni vale ni Kalou, na nodra Kalou na Isireli. Wase 7. Sa oti na veika oqo ena gauna sa lewa kina ko Atakisekise na tui Perisia, ko Esera na luve i Saraia ka tagane, na luve i Asaraia ka tagane, na luve i Elikaia ka tagane, na luve i Salumi ka tagane, na luve i Setoki ka tagane, na luve i Eitupi ka tagane, na luve i Amaraia ka tagane, na luve i Asaraia ka tagane, na luve i Maraioci ka tagane, na luve i Seraia ka tagane, na luve i Usaia ka tagane, na luve i Puki ka tagane, na luve i Episua ka tagane, na luve i Finiase ka tagane, na luve i Eliesa ka tagane, na luve i Eroni na bete levu ka tagane, sa lako cake ko Esera oqo mai Papiloni. A sa vunivola uasivi ko koya ena vunau i Mosese, ka solia ko Jiova na nodra Kalou na Isireli. A sa solia vua ko koya na tui na ka kece ga ka kerea ko koya, me vaka na liga i Jiova na nona Kalou sa tiko vua. A sa lako cake ki Jerusalemi e so vei ira na Isireli, ka so na bete, kei na Livai, kei na dausere, kei na ivakatawa ni katuba, kei na Necenimi, ena ikavitu ni yabaki ni lewa i Atakisekise na tui. A sa yaco ki Jerusalemi ena ikalima ni vula, ena ikavitu ni yabaki ni tui. Ni sa cavutu ko koya me lako cake mai Papiloni ena imatai ni siga ni imatai ni vula, a sa yaco ki Jerusalemi ena imatai ni siga ena ikalima ni vula, ka ni sa tiko vua na liga vinaka ni nona Kalou. Ni sa vakarautaka oti na lomana ko Esera me vakasaqaqara ena vunau i Jiova, ka me cakava tale ga, ka me vakavulica Isireli na ilesilesi kei na lewa. A sa vakaoqo na ivola sa solia ko Atakisekise na tui ki vei Esera na bete, na vunivola, io, na vunivola ena vosa ni vunau i Jiova, kei na nona ivakaro vei ira na Isireli. Ko i au ko Atakisekise, na nodra tui na tui, ki vei Esera na bete, na vunivola vuku ena vunau ni Kalou ni lomalagi, me nomu na vakacegu vakaidina, ia me vaka sa dau volai. Au sa vakarota ena vukudra kece ga na Isireli, kei ira na nodra bete, kei ira na Livai, ena noqu matanitu, me ra lako vata kei iko ki Jerusalemi, ko ira kece era vinakata e lomadra vakataki ira. Ni sa talai iko na tui kei na nona lewe ni bose eratou le vitu, me taroga ena vuku i Juta kei Jerusalemi, me vaka na vunau ni nomu Kalou sa tu e ligamu. Ka me kauta na siliva kei na koula eratou sa vinakata me ratou vakacabora ko koya na tui kei iratou na nona lewe ni bose vua na nodra Kalou na Isireli. Sa tiko mai Jerusalemi na nona vale, kei na siliva kei na koula kece ga ko sa kunea rawa ena veiyasana kece vaka ki Papiloni, kei na ka era vinakata me ra vakacabora ko ira na tamata, kei ira na bete, ni sa lomadra me vakacabora ena vuku ni vale ni nodra Kalou mai Jerusalemi. Mo volia mada ga ena ilavo oqo na bulumakau eso, na sipi tagane eso, na lami eso, kei na kedra imadrali laukana, kei na kedra imadrali gunuvi, ka vakacabora e dela ni cabocabo ni soro ena vale ni nomudou Kalou mai Jerusalemi. Ia na ka kece ga sa vinaka vei iko kei ira na wekamu me caka ena siliva kei na koula sa vo, mo kitaka ga me vaka na loma ni nomudou Kalou. A iyaya tale ga sa soli vei iko me ia kina na cakacaka ena vale ni nomu Kalou, mo solia ena mata ni Kalou ni Jerusalemi. Kei na ikuri ni ka sa yaga ki na vale ni nomu Kalou sa yaga mo solia, mo solia ga mai na nona vale ni yau na tui. Ia ko i au, ko Atakisekise na tui, au sa vakaroti ira kece ga na dauniyau mai tai kadua ni uciwai, me caka vakariri na ka kece ga sa na kerea vei kemudou ko Esera na bete, na vunivola ni vunau ni Kalou ni lomalagi. Ke sa yacova e 100 na taledi siliva, ka 100 na ivakarau witi, ka 750 na kalo ni waini, ka 750 na kalo ni waiwai, kei na masima sa sega ni volai na kena levu, a ka kece ga sa vakarota ko koya na Kalou ni lomalagi, me caka vakavinaka ena vuku ni nona vale na Kalou ni lomalagi. Ia ka cakava me yaco kina na cudru ki na nona matanitu na tui, vei iratou tale ga na luvena. Keitou sa tukuna tale ga vei kemudou ena vukudra na bete kei ira na Livai, na dausere, na ivakatawa ni katuba, na Necinimi, kei na tamata era qarava na vale ni Kalou oqo. Sa sega ni tara me taroga vei ira na ivakacavacava, se na kamunaga, se na ka e dau caka vua na tui. Ia ko iko, Esera, me vaka na vuku ni nomu Kalou sa tu vei iko, mo lesia eso me turaga ni lewa lalai, ka so me turaga ni lewa lelevu, me ra lewai ira kece ga na tamata mai na tai kadua ni uciwai, o ira kece era kila na vunau ni nomu Kalou, ka vakavulici ira era sega ni kila. Ia ko ira kece sa bese ni muria na vunau ni nomu Kalou kei na vunau ni tui, me cudruvi vakasauri ko koya, se me mate, se me vakasevi tani, se me kovei na nona iyau, se me biu ki na vale ni veivesu. Me vakavinavinakataki ko Jiova na Kalou ni noda qase, o koya sa vakauqeta na lomana na tui, me vakaiukuukutaka na vale i Jiova mai Jerusalemi, ka sa vakayacori au me lomani e matadra na tui, kei ira na nona lewe ni bose, kei ira kece ga na nona tamata turaga qaqa na tui. Ia kau a vakaukauwataki, ni sa tiko vei au na liga i Jiova na noqu Kalou. Kau a qai vakasoqona vata na tamata era sa liu mai vei ira na Isireli, me ra lako cake vata kei au. Wase 8. O ira oqo na turaga vei ira na nodra qase, a sa vakaoqo na kedra itubutubu, keimami a lako cake vata mai Papiloni, ni sa lewa tiko ko Atakisekise na tui. Mai vei iratou na tagane na luve i Finiase, ko Kerisomi. Mai vei iratou na tagane na luve i Icama, ko Taniela. Mai vei iratou na tagane na luve i Tevita, ko Atusi. Mai vei iratou na tagane na luve i Sekanaia, vei ira na tagane na luve i Parosi, ko Sakaraia. A sa wili vata kaya ena ivola ni tubutubu e le 150 na tagane. Mai vei iratou na tagane na luve i Peaci Moapi, Elionai na tagane na luve i Seraia, kei ira vata kaya e le 200 na tagane. Mai vei iratou na tagane na luve i Sekanaia, na luve i Jesieli ka tagane, kei ira vata kaya e le 300 na tagane. Mai vei iratou na tagane na luve i Atini, ko Epeti na luve i Jonacani ka tagane, kei ira vata kaya e le 50 na tagane. Mai vei iratou tale ga na tagane na luve i Ilama, ko Jesaia na tagane na luve i Acalaia, kei ira vata kaya e le 70 na tagane. Mai vei iratou tale ga na tagane na luve i Sefataia, ko Sepataia na luve i Maikeli ka tagane, kei ira vata kaya e le 80 na tagane. Mai vei iratou na tagane na luve i Joapi, ko Petaia na luve i Jieli ka tagane, kei ira vata kaya e le 218 na tagane. Mai vei iratou tale ga na tagane na luve i Silomeci, na luve i Josipaia ka tagane, kei ira vata kaya e le 160 na tagane. Mai vei iratou tale ga na tagane na luve i Pepai, ko Sakaraia na luve i Pepai ka tagane, kei iratou vata kaya e le 28 na tagane. Mai vei iratou tale ga na tagane na luve i Asikati, ko Joenani na luve i Akatani ka tagane, kei ira vata kaya e le 110 na tagane. Mai vei iratou tale ga na tagane na luve i Etonikami e muri, e yadratou oqo ko Ilifeleti, ko Jieli, kei Semaia, kei ira vata tale ga e le 60 na tagane. Mai vei iratou tale ga na tagane na luve i Pikivai, ko Ucei kei Saputi, kei ira vata tale ga e le 70 na tagane. Ia kau a vakasoqoni ira vata kei na uciwai sa drodro ki Aeva. Ia keimami a tiko mai kina ka bogi tolu ena vale vakacevaceva. Ia kau a vakaraici ira na tamata kei ira na bete, ka sega ni kunea e dua vei ira na tagane na Livai. Au a qai talaki me lako mai ko Eliesa, kei Erieli, kei Semaia, kei Elinecani, kei Jaripi, kei Elinecani, kei Necani, kei Sakaraia, kei Mesulame, eratou tamata turaga. Ko Joiaripi tale ga, kei Elinecani, o irau na tamata dau kila ka. Kau a qai talai iratou me ratou kauta na vosa vei Ito na turaga ni koro ko Kasifaia, ka kaya vei ira me ra vosa vei Ito, vei ira na wekana na Necinimi, mai na koro ko Kasifaia, me ra kauta mai vei keda eso na italatala me yaga ena vale ni noda Kalou. Ia ni sa vinaka vei keda na liga ni noda Kalou, era a kauta mai vei keda e dua na tamata vuku mai vei iratou na tagane na luve i Mali, na tagane na luve i Livai, na tagane na luve i Isireli, kei Serepaia, kei iratou na luvena tagane, kei iratou na wekana, era le 18. Kei Asapaia, kei ira vata kaya ko Jesaia, mai vei iratou na tagane na luve i Mirari, ko iratou na wekana, kei iratou na luvedratou tagane, era le 20. Mai vei ira tale ga na Necinimi, ka lesia ko Tevita kei ira na turaga me ra qaravi ira na Livai, le 220 na Necinimi, sa cavuti kece na yacadra yadua. Au a qai kacivaka mai kea na lolo mai na uciwai ko Aeva, me keimami vakararawataki keimami ena mata i koya na neimami Kalou, ka me kerea vua me neimami na sala dodonu me nodra na turaga na neimami lalai, kei na neimami ka kece ga. Niu a madua ni kerea vua na tui na mataivalu, kei ira na tamata era vodo ose, me totaki keimami ena vuku ni meca ena sala, Ni keimami sa vosa oti vua na tui, ka kaya, A liga ni neimami Kalou sa tiko vakavinaka kei ira kece sa qarai koya. Ia na nona kaukauwa kei na nona cudru sa veivala kei ira kece era sa biuti koya. Ia keimami a lolo ka masuta na neimami Kalou ena vuku ni ka oqo. A sa vakamasuti ga vei keimami ko koya. Au a qai wasea tani le 12 vei ira era liu vei ira na bete, ko Serepaia, ko Esapaia, kei iratou na le 10 na wekadrau. Vakarautaka na kena bibi ni siliva vei ira, kei na koula, kei na iyaya, ia na ka sa vakacabori ena vuku ni vale ni neimami Kalou, ka vakacabora ko koya na tui, kei iratou na nona lewe ni bose, kei iratou na nona tamata turaga, kei ira kece na Isireli era tiko mai keri. Au a vakarautaka na kena bibi ki na ligadra, e 650 na taledi siliva, kei na iyaya siliva e 100 na taledi, ka sa 100 na taledi koula, a sa 20 na peseni koula, sa 1000 na tarama, ka rua na bilo kopa makamaka livata, ka tautauvata kei na koula na kena talei. Ia kau a kaya vei ira, Dou sa savasava vei Jiova, a sa savasava tale ga na iyaya, ia na siliva kei na koula, na ka ni loloma sa vakacabori vei Jiova na Kalou ni nomudou qase. Dou vakatawa ka maroroya, me yacova na siga dou na vakarautaka kina na kedra bibi ena matadra e liu vei ira na bete kei ira na Livai, kei ira era liu vei ira na nodra qase na Isireli mai Jerusalemi, ena vale ni yau ni vale i Jiova. A ra sa vakarautaka na bibi ni siliva, kei na koula, kei na iyaya, ko ira na bete kei ira na Livai, me ra kauta ki Jerusalemi ki na vale ni noda Kalou. Keimami a qai lako mai na uciwai ko Aeva, ena ika12 ni siga ni imatai ni vula, me lako ki Jerusalemi. A sa tu vei keimami na liga ni noda Kalou, ka vakabulai keimami mai na ligadra na meca, kei ira era lawa koto ena sala. Ia keimami a yaco ki Jerusalemi, ka tiko kina na bogi tolu. Ia ena ikava ni siga sa vakarautaki na kena bibi ni siliva, kei na koula, kei na iyaya, ena vale ni noda Kalou. Ni sa kitaka ko Meremoce na tagane na luve i Uraija na bete, a sa tiko kaya ko Eliesa na luve i Finiasi ka tagane, ka tiko kei rau ko Josapati na luve i Jesua ka tagane, kei Noataia na luve i Pinui ka tagane, ko i rau na luve i Livai. Sa wili ka vakarautaki na kena bibi ni ka kece ga, a sa volai na kena bibi kece ena siga koya. Ia ko ira na luvedra era a kauta tani, ko ira era sa lesu tale mai na veivakabobulataki, era sa vakacabora vua na nodra Kalou na Isireli na isoro kama na pulumakau e 12, ena vukudra kece ga na Isireli. E 96 na sipi tagane, e 77 na lami, e 12 na me tagane me isoro ni valavala ca, a ka kece oqo sa isoro kama vei Jiova. A ra sa solia na ivola ni vakaro ni tui vei ira na nona tamata turaga na tui, kei ira na kovana era lewa ena tai ni uciwai oqo, ka ra sa vukei ira na tamata me rawa na vale ni Kalou. Wase 9. Ia ni sa caka oti na veika oqo, sa lako mai vei au ko ira na turaga ka kaya, ko ira na Isireli, kei ira na bete, kei ira na Livai, era sa sega ni tawasei ira tani mai vei ira na lewe ni veivanua, era sa cakacaka me vaka na nodra ivalavala vakasisila na kai Kenani, na Itaiti, na Perisaiti, na Jepusaiti, na luve i Amoni, na kai Moapi, na kai Ijipita, kei ira na Amoraiti. Ni ra sa bauta na luvedra yalewa me watidra, me watidra tale ga na luvedra tagane. A ra sa duavata kina na kawa tabu kei ira na lewe ni veivanua oqo. Io, era sa liu ena ivalavala ca oqo, ko ira na turaga kei ira na turaga ni veimataqali. Ia niu a rogoca na ka oqo, au sa dresulaka na noqu isulu kei na noqu itutuvi, ka vutia tani drau ni uluqu kei na kumiqu, kau sa tiko sobu ka sa kidacala. Era sa qai soqoni vata mai vei au ko ira yadua era sa sautaninini ena vosa ni nodra Kalou na Isireli, ena vuku ni nodra talaidredre era a vakabobulataki. Ia kau sa tiko ka kidacala ka yacova na kena vakacabori na isoro ni yakavi. Ia ni sa vakacabori na isoro ena yakavi, au sa tu cake ena noqu rarawa, ka sa dresulaki tu na noqu isulu kei na noqu itutuvi, kau sa qai vakatekiduru, ka dodoka yani na ligaqu vei Jiova na noqu Kalou, ka kaya, Kemuni na noqu Kalou, au sa madua ka velavela niu a ta cake vei kemuni na noqu Kalou, ni sa tubu cake na neimami cakacala, ka sa sivia na uluimami. A sa tubu na neimami talaidredre me yala ki lomalagi, mai na gauna ni neimami qase Keimami sa talaidredre vakalevu ka yacova na siga oqo. Ia, ena vuku ni neimami caka cala, keimami sa solia oti yani ki na ligadra na tui na veivanua, koi keimami, kei ira na neimami tui, kei ira na neimami bete, ki na iseleiwau, ki na veivakabobulataki, kei na veivakacacani, kei na veivakamaduataki, me vaka ena siga oqo. Ia, sa qai lomani keimami ko Jiova na neimami Kalou ena dua na gauna lekaleka wale oqo, me vakavoca vei keimami eso me bula, ka me solia vei keimami na ivako ena nona vale tabu, ka me vakararamataka na mata i keimami na neimami Kalou, ka vakaukauwataki keimami vakalailai ena neimami vakabobulataki. Ni keimami a tamata bobula, ia sa sega ni biuti keimami na neimami Kalou ena neimami vakabobulataki, ka sa vakayacora vei keimami na yalololoma ena matadra na tui Perisia, me vakaukauwataki keimami me tara na vale ni neimami Kalou, ka me vakavinavinakataka na tikina sa ca tu, me solia tale ga vei keimami e dua na bai e Juta kei Jerusalemi. Ia koi kemuni na neimami Kalou, a cava me keimami kaya ena vuku ni ka oqo? Ni keimami sa biuta na nomu ivakaro, ko ni sa vakarota ena gusudra na nomuni talatala na parofita, ni kemuni sa kaya, A vanua dou sa lako kina mo dou taukena, sa vanua dukadukali. Ena nodra dukadukali na lewe ni veivanua, ena nodra na ka vakasisila sa sinai kina ena nodra dukadukali, mai na kena iyalayala e dua ki na kena iyalayala kadua. O koya oqo mo dou kakua ni solia na nomudou goneyalewa ki na nodra gonetagane, kakua tale ga ni kauta na nodra goneyalewa vei ira na nomudou gonetagane, se qara na ka me ra vakacegu kina, se vakaiyau kina ka tawamudu. Mo dou kaukauwa kina, ka kania na kena vinaka ni vanua, ka laiva vei ira me luvemudou me ra taukena ka tawamudu. Ia ni sa yacovi keimami na ka kece ga oqo ena vuku ni neimami caka ca, kei na neimami talaidredre levu, ka ni sa sega ni tautauvata kei na neimami valavala ca na cudru ni Kalou vei keimami, sa lailai sobu ga ka sa vakabulai keimami vakaoqo. Me keimami vakacacana tale li na nomuni ivakaro, ka laki veiwekani kei ira na tamata era sa ivalavala vakasisila vakaoqo? Ko ni na sega li ni cudruvi keimami kina, mo ni vakaoti keimami me kakua kina e dua sa vo se dro bula? I Jiova na nodra Kalou na Isireli, ko ni sa yalododonu, ni keimami sa vo ka bula, me vaka ena siga oqo. Raica, keimami sa tiko e matamuni ena neimami talaidredre, ni keimami sa sega ni tu rawa e matamuni ena vuku ni ka oqo. Wase 10. Ni sa masu oti ko Esera, ka vakatusa ka tagi, ka cuva vakatobaicu ena mata ni vale ni Kalou, era sa qai soqoni vata vua na isoqosoqo levu mai vei ira na Isireli, na tagane kei na yalewa kei na gone, ni ra sa tagi vakalevu ko ira na tamata. A sa vosa vei Esera ko Sekaia na luve i Jieli ka tagane, e dua vei ira na tagane na luve i Ilama, ka kaya, Keimami sa ivalavala ca vua na neimami Kalou, ka bauti ira na yalewa era yalewa tani me oti keimami mai vei ira na lewe ni vanua. Ia sa rawa me vinaka tale ko ira na Isireli mai na ka oqo. Ia oqo, me da ia na veiyalayalati kei na noda Kalou, me keimami biuti ira tani na oti keimami kece ga, kei ira era sa sucu vei ira, me vaka na vosa ni noqu turaga kei na nodra vosa era sa sautaninini ena vuku ni vosa ni noda Kalou, ia me vakayacori me vaka na vunau. Mo ia, ni sa nomu itavi na ka oqo, keimami sa lomavata tale ga kei iko, mo yalodei ga ka kitaka. Sa qai ia ko Esera, ka vakabubulutaki ira na bete levu, kei ira na Livai, kei ira kece ga na Isireli, me ra kitaka me vaka na vosa oqo, ka ra sa bubului kina. Sa qai tu cake ko Esera mai na mata ni vale ni Kalou, ka curu ki na tiki ni vale sa nei Joenani na luve i Ilaiasipi ka tagane. Ia ni sa yaco kina, sa sega ni kana madrai se gunu wai, ni sa tagicaka na nodra talaidredre era a vakabobulataki. A ra sa kacivaka yani e Juta kei Jerusalemi vei ira kece era sa vakabobulataki, me ra soqoni vata mai Jerusalemi. Ia ko koya sa na bese ni lako mai ena bogi tolu, me vaka na ka era a bosea na turaga kei ira na qase, me kovei na nona iyau kece ga, ka me vakatabui ko koya mai na nodra isoqosoqo era a kau vakabobula tani. Era sa qai soqoni vata ki Jerusalemi ko ira kece ga na Juta kei Penijamini, ni se bera ni oti na bogi tolu. Oqori na ikaciwa ni vula, na ika20 ni siga ni vula. A sa tiko ko ira kece ga na tamata ena salatu mai na vale ni Kalou, ka sautaninini ena vuku ni ka oqo, ena vuku tale ga ni uca levu. A sa tu e cake ko Esera na bete, ka sa kaya vei ira, Kemuni sa talaidredre, ni kemuni sa kauta na yalewa tani me watimuni, me vakalevutaka na nodra talaidredre na Isireli. Ia oqo, mo ni vakatusa vei Jiova na Kalou ni nomuni qase, ka kitaka na ka e vinaka vua. Ka tawasei kemuni tani mai vei ira na lewe ni vanua, kei ira na watimuni yalewa tani. Era sa qai vosa na isoqosoqo taucoko ka kaya ena domo levu, E dodonu me keimami kitaka me vaka na ka ko sa kaya. Ia ko ira na tamata era sa lewe vuqa, a sa levu na uca ena veisiga oqo, ka sa dredre me keimami tiko e tautuba. A sa sega ni caka rawa na ka oqo ena bogi dua, se na bogi rua, ni keimami sa lewe vuqa, sa talaidredre na ka oqo. Me ra ia tiko ko ira na noda turaga ni soqosoqo taucoko, ia me ra dui lako mai ena siga sa loku, ko ira kece ga ena noda veikoro, kei ira na mataveilewai, ka me takali tani mada vei keda na cudru waqawaqa ni noda Kalou ena vuku ni ka oqo. Ia ko Jonacani ga na luve i Asaeli ka tagane, kei Jesaia na luve i Tikiva ka tagane, erau sa kitaka na ka oqo. A sa vukei rau ko Mesulame kei Sapicei na Livai, a ra sa kitaka vakakina ko ira na vakabobulataki. A ra sa lesi ko Esera na bete, ka so vei ira na qase sa liu, me vaka na mataqali ni nodra qase, me vaka na yacadra yadua. A ra sa tiko sobu ena imatai ni siga ena ikatini ni vula, me ra qaqa na ka oqo. A ra sa tinia vei ira kece ga na tamata era a veiwatini kei ira na yalewa tani, ni sa yaco na imatai ni siga ena kena imatai ni vula. A sa kune eso mai vei ira na luvedra na bete era a veiwatini kei na yalewa tani, mai vei iratou na luve i Jesua na luve i Josateki kei iratou na wekana, ko Measea, kei Eliesa, kei Jaripi, kei Kitalaia. A ra sa bubului me ra biuta tani na watidra. Ia ni ra sa cala kina, era sa vakacabora e dua na sipi tagane mai na qele ni sipi ena vuku ni nodra cala. Ia vei iratou na luve i Ima, ko Anani kei Sepataia. Vei iratou tale ga na luve i Erimi, ko Measea, kei Ilaija, kei Semaia, kei Jieli, kei Usaia. Vei iratou tale ga na luve i Pasuri, ko Elionai, ko Measea, ko Isimeli, ko Nicanieli, ko Jesapati, kei Elasa. Vei iratou tale ga na Livai, ko Josapati, kei Semeai, kei Kelaia, koya ko Kilita, ko Pethaia, ko Juta, kei Eliesa. Vei iratou tale ga na dausere, ko Ilaiasipi. Vei iratou tale ga na ivakatawa ni katuba, ko Salumi, kei Telemi, kei Urai. Ia vei ira na Isireli, vei iratou na luve i Parosi, ko Rimaia, kei Jisaia, kei Malikaia, kei Maijamini, kei Eliesa, kei Malikaia, kei Pinaia. Vei iratou tale ga na luve i Ilama, ko Matanaia, ko Sakaraia, kei Jieli, kei Apiti, kei Jiremoci, kei Elaija. Vei iratou tale ga na luve i Satu, ko Elionai, ko Ilaiasipi, ko Matanaia, kei Jiremoci, kei Sepati, kei Asisa. Vei iratou na luve i Pepai, ko Jioanani, ko Enanaia, ko Sapai, ko Acelai. Vei iratou na luve i Pani, ko Jasupi, kei Siali, kei Remoci. Vei iratou tale ga na luve i Peaci Moapi, ko Atina, ko Kilali, ko Pinaia, ko Measea, ko Matanaia, ko Pisalieli, kei Pinui, kei Manasa. Vei iratou tale ga na luve i Erimi, ko Eliesa, ko Isaia, ko Malikaia, ko Semaia, ko Simioni. Ko Penijamini, ko Maluki, ko Seremaia. Vei iratou na luve i Asumi, ko Matinai, ko Mataca, ko Sapati, ko Elifeleti, ko Jiremei, ko Manasa, ko Semeai. Vei iratou na luve i Pani, ko Meatai, ko Amirami, kei Ueli, ko Pinaia, ko Petia, ko Kiluai, ko Vania, ko Meremoce, ko Ilaiasipi, ko Matanaia, ko Matinai, kei Jesau, kei Pani, kei Pinui, ko Semeai, kei Selemaia, kei Necani, kei Ataia, ko Makanatipei, ko Sasei, ko Sarei, ko Asareli, kei Selemaia. Ko Semaraia, ko Salumi, ko Amaraia, ko Josefa. Vei iratou na luve i Nipo, ko Jieli, ko Matacaia, ko Sapati, ko Sipina, ko Jatai, kei Joeli, ko Pinaia. O ira kece ga na tagane oqo era sa vakawati, kei na yalewa era sa lewe ni matanitu tani, ka so vei ira sa vakaluveni vei ira na watidra. Emeni.